Hello, cześć! Welcome to the second part of my plant shopping. This is from Pure Plants. It came in a box with a really cute tape and a personal touch of a thank you card, which I think it's really nice gesture. It was my first order with them, and the plants arrived well packed and with some basic information how to care about them and their name and the country of origin, which is really good. And on the website you can see as well some care information, and there's a nice range of cacti and succulents. So these are my new beauties and I would recommend this seller. Jest to moje pierwsze zamówienie ze strony Pure Plants. Jestem bardzo zadowolona. Roślinki przyjechały ładnie zapakowane, w ogóle są bardzo piękne. Również dołączona została kartka z podziękowaniami, odręcznie napisana i oferująca zniżkę na kolejne zakupy. Na ich stronie znajdziecie sukulenty, kaktusy oraz informacje dotyczące, jak je uprawiać, pielęgnować. Także polecam Pure Plants. Right, the next order was from the Woodsy Cacti. On their website you will find some accessories, cacti, succulents, and all the plants arrived well packed. And it was again my first order with them, and I'm quite happy with how it turned out. To jest zamówienie z Woodsy Cacti, gdzie na ich stronie znajdziecie również nie tylko rośliny, ale również i różne akcesoria. And the last but not least, it's another order from Succulents Wales. Again, well packed, and I was really nicely surprised to see those beautiful flowers, so subtle. And also, if you know what varieties of those lithos are, please let me know down there in the comments. To są litopsy i krasula zamówione z Succulents Wales. Jest to kolejne zamówienie od nich. Jeżeli znacie nazwy tych żywych kamieni, dajcie mi znać w komentarzach. In the description box you will find the links to all those sellers, and at the end of the video I will show you a few photos of my new swapsies. W opisie znajdziecie linki do sklepów internetowych, a to są moje nowości pochodzące z wymiany. Zapraszam również do grupy na Facebooku Sukulenty Kaktusy w UK i nie tylko. Pozdrawiam. Bye!